Iha segunda-feira, loron 25 fulan Maiu ne'e, eis-prezidente Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, Mari Alkatiri, presta deklarasaun iha Prokuradoria Jerál Repúblika ba kazu ró Haksolok. Atuál Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, to'o iha Ministériu Públiku iha tuku 9 liu minutu 35 dadeer oras Timor-Leste, ho kareta privadu sapa matríkula A.21.208 TL, ne'ebé akompaña husi ninia eskoltu husi Korpu Seguransa Pesoál, no advogada privada na'in ida, Soraya Marques. Hafoin to'o, sira la'o tama ba iha Gabinete Sentrál Kombate Korrupsaun no Krime Organizadu, hodi halo presta deklarasaun. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu iha terrenu katak, Mari Alkatiri mai presta deklarasaun tanba hetan alegasaun korrupsaun, fraude fiskál, abuzu podér no administrasaun danoza. Ministériu Públiku notifika eis-prezidente RAEOA ne'e iha loron 15 fulan Maiu tinan ne'e, ho númeru NUC 0036/25.PGGCC. Hafoin presta deklarasaun, Alkatiri informa ba jornalista sira katak nia nafatin kolabora ho justisa no kontinua kumpre notifikasaun Ministériu Públiku nian, hodi bele hetan lia-loos. Ha'u hakarak hatete de'it, ha'u mai ne'e tanba ha'u respeita instituisaun judisiária. La'ós hanesan seluk, kuandu bolu la mai. Ha'u respeita instituisaun judisiária, ne'e mak ha'u mai. Ha'u hakarak hametin judisiária sai independente. Balu hakarak uza. Ya. Ne'e mak ha'u-nia fuan. Saida mak iha klaran, ne'e segredu de justisa. Ha'u sai, ha'u prontu, imi akompaña de'it, luta ne'e foin hahú, to'o aban-bainrua, maka ne'e. Mari Alkatiri reforsa, nia sei la halai sees husi justisa Timor-Leste, no prontu koopera ho tribunál no Ministériu Públiku, bainhira hetan notifikasaun ruma. Antes ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin ne'e presta ona deklarasaun kona-ba projetu sira ne'ebé iha Zona Espesiál Ekonomia Merkadu Sosiál, inklui akizasaun ba ró Haksolok, durante nia asume kargu hanesan Prezidente Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, inklui kazu balun ne'ebé iha projetu ZEESM, liuliu fornesimentu bee moos ba komunidade sira iha Ataúro. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.